Ciao a tutti ragazzi e ragazzi, io sono Bernic e oggi siamo qui nel mio secondo video insieme a DaniZ4Z5Z4 che lo chiamerò Dani Ed è un mio carissimo amico che adesso l'ho mutato perché sta facendo la intro Adesso lo proviamo a smontare e vediamo che dice Ok Dani, ci sei? Ok, bella Ok ragazzuoli, adesso stiamo facendo una duo Easy proprio, easy E niente Ci troviamo in partita Ok ragazzuoli, ci siamo Eschere Buon salve Buon salve Ok raga, comunque vi lascio il link del canale del mio amico E anche io vi lascio il link, è troppo difficile copiare il link, mi devo aiutare Dove che andiamo? Dove che andiamo? Corso? E non lo so, io sono andato dove voi tu Borgo, borgo, ok andiamo a Borgo Ok Mi piace e iscrivetevi al mio canale e anche al suo E condividete Non mi vai in internet Non mi vai in internet, ho detto problem Ah ti dico di poche parolacce perché ne si dicono poche parolacce Ah io ci vedo, ci vedo, ci vedo, ci vedo E non ci vedo, ci vedo E non ci vedete, ci vedete Un'arma E' un'arma E' un pompa, io ho una benda, io la tiro in faccia, va bene Sì, ho un altro pompa Ok Ho paura Però io tengo il tattico per adesso perché Oh lo tuciamo? Eh ma non so dov'è E' su, è su, è su Ho paura Ok cazzo per noi Io sentirei Apro la testa, vai SMG Bella Gigi per te Oh se si spacchiamo Fermo e fermo e tiro alle Klinger Oh ce l'ho che mi Vai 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 Va bene Eccola se mi chiudi anche te Oh ecco me Ah mi sei che si cazzo addosso Orcos Io sto per cadere Oh ma Io te l'asno Ho sbagliato Ti cazzo un palloncino Bullismo Oh no E' una parola Bullismo Tiene una pompata Guarda qua Bassa povero palloncino Palloncino Non ci denuncia Ma ci denuncia Ah Sei sei Let's go Oh calmo Calmo Puscia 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 Ah porco schifo Che impatto Oh Mamma mia Ah mi spara L'unico Ah no Sono morto Non ci Che fail Vabbè ragazzuoli Io sono morto Quello lì L'hai devastato Vabbè ragazzuoli Che dirvi Guardiamo la sua partita Ok Cheat Guardiamo la sua partita Cheat Ok Torniamo alla lobby Ok ragazzuoli Ci siamo Ok ragazzi Che bello Guarda questo qua Che balletto mistico ha Oh andiamo Siamo Siamo Ancora Ancora Oh ma è colpa che mi lancio Le Klinger Adosso Ah ah Ti sei lanciato Una Klinger Adosso No no io La gente mi ha tirato Le Klinger Adosso Lo vedrai Nel video Vedrò Vedrò Forse Non li guardo Forse Ah io Io li guardo Tutti Lo guardo Tutti Dall'ultimo Cioè Dal primo All'ultimo Eh Nicola Si sono più famoso Di te Mi dispiace Eh hai 30 iscritti Quindi tu Dovrai condividere Ma ne ho 32 Ne ho 31 Eh io ho 17 Con 0 video Per adesso Ma dove stai andando Caramico Ah io non lo so Qua Vai dietro Vai dietro Arma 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 Brossino Nella merda Ah Paola Paola Per se non facciamo partite Dalle Eh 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 Troppa gente Ah ma non c'hanno Ma non c'hanno armi Io sto sparando Tipo alla caso Ok Avanti Hanno suonato Non so Stato Io davvero Ah C'è un po' Paola Paola Io non ho armi Qua mettiamo la piramidina Che là è mezzo distrutto Quindi Ah paura Appuggiamo la caccia Non c'ho Non c'ho Munizioni Di cosa Piccole Sì piccole Ma cribio Ragazzuoli Mi dispiace Ma siamo morti No Non è detto Non vivremo Spacca Spacca Qua Spacca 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 C'hai piccone No Quindi lo spacca E ma io che faccio Piccono Ok Io piccono Ragazzuoli La mia Pisa Questa E io piccolati Dai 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 piccolati Ma non c'è neanche Sì No dai Crevio Ah paura Ok guarda Io spero che non sto Burlando tanto È una parola C'è un tipo Io non c'ho Non c'ho niente Guarda Nicolás Vieni da qua Te lo dico E ma che faccio Piccolate Eh sì Ma sì dove E ho capito Ma io lo devo pusciare Sta arrivando Oh E ma io non so se sperai Occhio dietro Dietro Eh vabbè Sei broncaccia Però Io la vita Rietta senza colpi A vera Ragazzuoli Questa qui Questa qui Andata male Ok Di caldani Io ti dico Fai Io ti direi Anche su altra roba Te non hai Nel for speed Vuoi di dire Su Nel for speed Sì sì Ma mica faccio Solo su forza Ho già detto Su brawl stars E poi ho detto Anche sui giochi Che mi consiglio Mi consiglio Loro nei commenti Con me Sì poi tentano Contare Giò Vabbè Io volevo fare Io volevo fare Una serie Che era la serie Dei giochi stupidi Che un forzano Tipo il mercoledì Però non so se farla Tipo i giochi stupidi A mobile Però Mi tocca appucciare Video da mobile E poi È un casino Metterli sul telefono Puoi fare la miniatura Wow Ed è un casino Miniatura Mi piacciono Le mie miniatura Poi adesso Che ho capito Come si fanno I pixel Bene Mi escono Proprio Tutte fatte Bene Così Senza Senza Tutte Le storpiate Grosse Ma adesso Oggi Il mio video Di minecraft Sì l'ho visto Detto esplorazione Mi hai trovo Tipo due barche Le due navi La due Come cavi Ti chiamo Ok ragazzi Rieccoci in partita Questa parte Che non sia l'ultima Ok Ragazzi Vi ricordo di lasciare Un bel mi piace E di iscrivervi Al mio canale No il mio Il suo No quella di Nicola No Quella di Nicola S'è giro Il suo fa schifo Il mio è più bello No il mio è più bello Ho fatto Due video Questo qua Il secondo video Che faccio Però fai Dettagli Io ne ho fatti non c'è Io fico la mia carriera Da mobile Che tu non hai mai fatto Eh Io mi svegliamo presto Registravo due video Li editavo E ne passavo due Uno Una volta al giorno No non è vero Ne passavo uno A mia morte di baffo Però vabbè Tanto mi ho eliminato Quei due Nessuno saprà mai Cosa ho commesso In quei giorni Solo che mi serve da tempo Lo saprà Tu è Nicola Cioè io Io sto andando a pushare Un tipo Ma se Attento però C'è tipo Sopra di vita Bru Stanno andando ai tetti neri Stanno andando ai tetti neri E dov'è ai tetti neri Sei razzista scusa Eh sì L'hai scoperto Non volevo dire Ok Ho un caccia Io ho caccia Nuovo hashtag Nuovo hashtag Nuovo hashtag Oh mica Marli Decenti Questa partita Non No No Sono caccia Oh ma Dani ma Oh scaracca bro Veramente Sì Io non so neanche Che miniatura Mettereò in questo libro Diego Eh sì Diego Ma perché ti chiamo Diego Dani Eh no Eh come si dice Boh non mi ricordo più Non mi ricordo più Ti devo dire Alzheimer Oh oh Doppio pistole Che schifo Nicolato Vieni da me che devo Andiamo a fuggere un tutto Non mi ricordo più Crivio Vieni da me Non devi ricordare Devi da me Non è che ti do Ah ma se è già full discute E certo caro amico Ti pare che sono Che non sono full Oh dai Ma non build Io non capisco Perché non build Poi ho fatto Cioè Ho fatto prima Il primo video E anche lì Non buildava Ho fatto un fight E non buildava Va bene Oh Via via E via via Ma ora io Andiamo prima a uscire questo Poi usciamo l'altro Allora mi vuole Sprendi fuoco di artificio Che ci sono qua dentro Lancia No Lo mio E aspetta che c'è Dov'è che rilancio Eh Adesso ai palazzi Ma quali palazzi Io non so dove sono Well Qui in questo Ah Ma dai Senta in aria Lo cerco io Beh tardi Sì Capodanno Capodanno Buon capodanno Buon capodanno Il ritardo Però dettagli Tipo Oh dove dove quando A terra A terra Oh che infarto Oh ma che cazzo Sì Arriva l'amico Bru arriva l'amico Ci sono ci sono ci sono ci sono Ah Ma è il nabbo Mi ho la sede alle traccole Eh ti pare Allo scarpero No Non mi traccio Starevo Ma dov'è scusa Ah ma è qua Eh è qua Dai Eh vabbè Dai 130 Martingari Si vola No io sono morto Eh Uh scaracca oro Ma adesso voglio scaracca Mi scaracca Vai la colmina se non fa Dìì Ragazzuoli Ti sono solo io Ah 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 Vabbè Torniamoci questo Eh sì Io non te la vorrei Guttare Mi hai fatto un casino Io scapperei Dall'unito Mi sento Torni la mia La mia smg verde Ok Ah è giù È giù È giù Va bene Va bene Va bene Guarda che Editing Vabbè ragazzi Visto che sono morto Io direi che Il mio Il video Possa finire qua E noi ci vediamo La prossima Giù giù Oh ma non me lo fa pegare Cioè non mi fa prendere quella roba Vabbè Ma ma dov'è essere smg lì Ma te lo sei Te lo sei sognato Caro amichitos No era lì Ok sali sta scala Vai costruisci Vai sinistra sinistra Quella è destra Eh non lo so ma Ho giocinato È lì giù È lì giù Vai scadi Vai sinistra lì Giù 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 Vai dietro Ma ti decidi E lì in giro Deve essere Sì Da una vista Prima la sua scala Va bene Va a nulla Va via Va via E dove me ne vado Ma che ne so Sono in centro safe Andiamocene via Andiamoci qua Oh Ma qua ti scontro Questo è questo Questo lo lascio Eh che ho trovato Scala Ci ho trovato Tre scaraga Ancora Foti pinofoti Ha fatto un altro Chilo E allora Come faccio salire Bravigola Sambulizzato Dalle con E' D'ambulizzato Cosa Se la gata è tirata Alla sono Un'ambulazione Sento che L'hai Che l'amico Ah non sono Traumatizzato Ma che cosa Sta succedendo Dove Guarda lì Lì A nord ovest Girate a nord ovest Ah a nord ovest Guarda Quelle strutture lì C'è gente Guarda che fanno Ah no Mi sparai Ah no no Niente Non ho capito Quello che Senti No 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 Vedi Ammazzano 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 visual visual Ammazrate Senti Ur' No Dev' prendere la metrietta no dai no ma io non ci vado addosso si provo a pusciare uno di solo un hub no ma cosa hai dicendo sono in due sono in due ma che cavolo io non li vedo più pensi pensi non resta ancora sotto guarda no ma non c'è giusto ma guarda c'è qualcuno ma alcuni di quelli che si durano che si curano il prodotto c'erano proprio due di vita e mezzo vai vai la sera città o la sera loro ma ma dove ha da sotto ma perché mi fanno pusciare ma io lo sapevo io vi saluto ci rivedremo nella nel prossimo video saluta non saluto antonio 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 antonio